ne kao ime i prezime, već kao svetlosni znak. Zovem se slično odjeku. Ne nečeg što je bilo, ne nečeg što je sada, ne nečeg što se priprema. Odjek sam svega zajedno. I ti se tako zoveš, samo se još nisi setio. Zoveš se kao pamćenje onoga što će nastati, kao žestoka mišljenja koje strašno uzbuđuju mogućnosti da sutra zaprepaste i zapanje mirnoćom svoga unutra i mirnoćom svoga spolja. Šta je uopšte ime? Ono je naša mogućnost da letimo kroz prostore, kao opiljci svemira i da plodimo cvetanja veštinom poverenja i majstorijom nade. Znaš kako se ja zovem? Ne kao ime i prezime, već kao boja života. Načinjen od iskonske vatre, misleći je ja plamtim i čuvam u tom požaru način paljenja zvezda. Otud i takve čarolije u dubini mog oka. Znaš kako se ja zovem? Zovem se čekanje.